Mezɔna mi ve nuɖaɖa kple davi. Meɖoko egbea míegbɔna mɔlu dzogbe ƒo ge. Ee, mɔlu dzogbe ƒo ge míegbɔna. Meɖoko mɔlu dzogbe enye breakfast yi ke le very simple. Very simple, menye nu sesẽ aɖeke wonye o. Gake davi mewɔnɛ kple twist bubu aɖe. Mezãna nu bubu aɖe kɔ ƒona nye mɔlu dzogbee ye wònanɛ a different taste, different flavour ahan. Ye ta meɖo míakpɔ nu yiwo zã ge míala kɔ ƒo mɔlu dzogbee ɖa kple nuyɛ mezãna wònanɛ different flavour vie ne makɔ fia mi. Ta meɖo ne mikpɔ afia godza nye mɔlue nye mɔlu kɔpu vi ɖeka. Meɖo ye mekpali xo ahan. Ne mikpɔ fia etsia zã ge mala ko aɖe mɔlua e akɔ ƒo mɔlu dzogbea li. Ye ne mikpɔ fia godzie meɖo etigbe nye e lemon grass alo etigbe. Meɖo mefli yi ma me si wòƒu. Wòƒu vie ko mekɔe da ɖe nye fridge me ne megawɔ nuka ne megagblẽ o. Ye ta ne mikpɔ fia vi aɖe ko mekɔ. Vi aɖe ko elabena ne ekɔe fũa e ava overpower e mɔlu dzogbe hã. Ye ta vi aɖe ko mekɔ ne wònɛ nice flavour ko. Ye ta meɖo ne etigbe le asiwò le aƒemea, atasi ne esi nekɔe da ɖi wòƒu vie ne esie vie wòƒu kɔ nasi kɔ nakpali kɔ ne ebena mɔlu dzogbe ƒo ge kɔ nade vi aɖe eme ko wò ŋutɔ na na te ne mɔlu dzogbe bi na taste nakpɔ bena te ɖe leke wònɔ ge hã. Ta meɖo míadze míaƒe dzogbea dzi. Ta fifia nye mɔlua mekpali o ye ta mekɔm ɖe nye filigoa me afia godzi. Ɛhɛ mekɔm ɖe eme. Akɔ nua kɔ kpa ɖe eme. Maɖe mɔlua katã me. Ŋutɔ minya be dzodoƒe afia godzia naneke meyina ɖe waste o. Ahan. Menye mɔlu ŋutɔ ɖa míele mɔlu dzogbe ta míanɛ tsi. Ahan. Ta ne míevɔ ko míaƒe tigbe hã mekɔe kɔ ɖe eme. Ta fifia meɖo ku míeɖo ge dzo dzi. Ame ɖe ku mílé ŋku ɖe eŋu na. Ta fifia míawo ŋka míasi dzo ɖe te. Ɛhɛ. Ta ame ɖe ku meŋu ge ŋu elabena ne etu ŋɔŋɔ ne efie kɔ ɖe ava kɔ ɖe dzo me. Ye ta ne nɔ ŋua le ka ne li sẽ ko míegbɔna kpɔ ge ko míaɖu ne futukpɔ ɖe vi aɖe va ta ko míaɖi míaɖui ne míanɔ kpɔm ɖa. Ahan. Ta ame ɖe ku míno te ne míakpɔ míaƒe mɔlu dzogbe. Míkpɔ míaƒe mɔlu dzogbe ɖa. Ame ɖe ku mílé ŋku ɖe eŋu ɖa. Ame ɖe ku futukpɔ viawo va ta. Míelɔ geɖewo geɖe eta nɛ wo. Eme kpɔtɔe lɔm ɖe edzi. Ahan. E ye ne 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 míetu ŋɔŋɔ ɖo ko tutu ge ɖe dzɔ me. Ɛhɛ. Mate ŋu ŋu ŋɔŋ da ɖi ɖo. Aɖe mo katã ta. Ahan. Yes. Ɖeko ne miese ne miese ʋeʋã aɖe hã mm tɔkpɔ bena ta ɖe tigba ege ɖe eme fine center ele different. Mele abe normal mɔlu dzogbe míenya ene o. Ahan. Ta meɖo makpɔ nu ya kɔ ƒu gbe makpa le mia mava míakpɔ. Hmm. Ta meɖo fifia míaɖui. Míaɖu míaƒe mɔlu dzogbe. Ahan. Yes. Kpɔtɔ vie nɛ. Yes. Ekpɔtɔ vie. Yes. Mɔlua bi fine. Woku ɖe gbɔ ne wɔ ne mɔlu dzogbe dzim wònɔ wɔtsɔe fine gake nyea nyemedzim wòano etsi yoyo medzi be wòano thick vie ahan. Wòno thick vie. Ta ɖeko míegege ɖe dzoa dzi nenema wòbi nyuie fine. Ne ebi kɔ ɖe, míaɖe míaƒe tigba tso eme ade míaƒe edze kple sukli. Ɛhɛ ne mía serve ne miakpɔe ale mía serve gee ɖa. Ta nenɔ dzoa dzi blewu. Ahan. Nenɔ dzoa dzi blewu. Ame ɖewo mikpɔ míaƒe mɔlu dzogbe ɖa. Yes. Meɖewo fifia ebi nyuie fine. Meɖewo ne mikpɔ fia me koklozi aɖe tɔm on the side. Ahan. Yes. Ta meɖewo fifia míaƒe mɔlu dzogbe ebi kɔ ɖe. Míegbɔna em eti magba ɖe ge tso me. Ti tigba míegbɔna ɖe ge tso me. Cause míehiã go. Ta ame yi katã ɖem tso me. Ee. Ta le wòlea. Hmm. Evɔ ko mía serve nye fine. Amie katã ɖe ge tso me. Yes, míehiã go. Flavor míehiã mele tso etigba ma. Ene flavor vɔ ho. Yes. Ame ɖe míekpɔe. Ebla nyuie fine. Ebi nyuie fine. Mewɔnɛ aleke elabena ne mígade milk sometimes míezãna um, skimmed milk. Ɛhɛn. Alo evaporated milk. Ita maybe ne gale too light hã, ana ge dzogbea no too light. Ita fia dze vi aɖe ko de ge mala mako seasoning. One thing nye be ne ede edze vi aɖe dzogbea hafi nede sukli ma, kpɔ be na te ɖe me suklia hiã ge fũu. Aha. Ta míede dze kɔ míablu. Tameɖoku the next nye bena ta ɖe míegbɔna suklia hã de ge. Suklia de me. Meɖoku suklia is to your taste. Aha. Suklia is to your taste. Míatɔ ɖokui fia ne míekpe míaƒe mɔlu dzogbe ebi vɔ yes. Ta fifia míegbɔna serve ge ne miakpɔe ɖa. Ta mino te. Nuɖaɖa kple davi nye. Ame ɖokui míekpɔ míaƒe mɔlu dzogbe ɖa eye míewɔ vɔ míegbɔna garnish ge. Aha mɔlu dzogbe mí serve ge aleke o. Ne míekpɔ fia godzi koklozi vi aɖe kple some fried sausage kple toasted bread vi aɖe. Ta megbɔna mía garnish míaƒe mɔlu dzogbe. Aha ne miakpɔe ɖa. Ta fia ne míekpɔ fia meɖo ku nye ev nye evaporated milk nye. Meɖo ku milk aku ɖe 1000 skimmed milk alo milk ɖe sia ɖe ke dro 1000. Ɛhɛn milk katã eku ɖe ŋu ale ne milk dzi me. Ɛhɛn ne wò ŋme vivina abe davi ene ko. Aha. Ta fia míeku míaƒe milk ɖe dzi. Fia ne míekpɔ fia godzi meku raspberry enye raspberry. Meɖo ku mekpali ko kple vinegar. Yes. Ta megbɔna vi aɖe ko va adecorate. Yes. Vi aɖe ko. Míakɔ decorate ne nyakpɔ. Ooh. Ta ame ɖokui. Ɖokui míekpɔe míekpɔ míaƒe mɔlu dzogbe. Aha. Very nice. Ta ame ɖokui akpe ne be kpa míekpɔ nuɖaɖa kple davi. Míesrɔ̃ ale woƒona mɔlu dzogbe. Mɔlu dzogbe is with a twist. Aha. Eya meze etigbe ko wɔe. Yes. Ye ma mɔ vɔ ko meko nye meko kɔ ɖe edzi kple raspberry vi aɖe just to give it that nice flavor. Aha. Ye ne míekpɔ fia godza nye accompaniment nye. Ta akpe ne be gba míekpɔ nuɖaɖa kple davi. Eye ne mawo ɖe ŋkeke aleka míegago do ge míagako recipe bubu vɛ. Akpe na mí lo mawo nenɔ kpli mi. Bye bye.